Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадиоздзыргӏвчва. Агӏамта «Агӏаншараква ауагӏа» радионатра йыквхӏцӏитӏ. «Абазашта дзыхьква» журнал йхпахауа номер адуней гӏаквылтӏ. Абар ауи йгӏалхӏхыз агӏвыраквала йадагӏгалтӏ хӏара ари йызкьазу арадионатра. Йара ажурнал апны йшгӏайуа апшта, хӏрадионатрагьи «Абанпараква ртынха» хӏва йахьхӏцӏатӏ. Ауи ажурнал аредактор хъада Пӏаз Сергей йапхъажвала йгӏаджвыквлитӏ. Абар ауи. «Абанпараква ртынха». «Абанпараква ртынха» хӏвахъата йызму ажурнал ахъвшара апны йгӏаншвалитӏ абаза шӏалахӏвара йауата уыжвгӏандзара йгӏацӏымцӏс азкӏкӏраква йырнымшвалс, апхьагӏвчва хвитта йырнапӏыцӏамшвас алокӏква, турыхква, хабарыжвква, ажважвква, акытщаква, ахъвмарщаква, ауасамца. Ауат Къарча-Черкес, Апсны, Трыквшта йаныргӏалу йапшым акытква рпны йакӏвшаз аэкспедицияква йгӏартынхаз ашӏалахӏвара йауапӏ, ауаса ражвква йгӏаршӏыркӏгӏаз ахабарква йгӏарылхпӏ. Къарча-Черкес къральыгӏва университет апхьагӏвчва сквш щарда йазыркӏкӏыз, ауаса зджьарагьи йанымшвалуата йгӏанхаз анапӏлагӏвыраква йрыуапӏ. Йалныс ауыпӏ ауат атурыхква йраргванта шӏалахӏвара швапхаквакӏ йгӏацӏцӏхьу азкӏкӏраква рпны шврынйарнысгьи. Атурыхква, хабарыжвква рсюжетква аквшвазтӏхӏва йызлащаквгылу агӏаншараквала бзидздза йанаквымшвауа гӏаншитӏ. Ауат йрапшквугьи ари ахъвшара апны гыларта рауитӏ. Алокӏква, атурыхква йгӏарылашвитӏ щарда цӏуата архъвыхыгӏвчва ашвъа йанырцӏата йапшым архивква рпны йщтӏаз, уахьчӏва ауатыкв йгӏаталхыз рыуа бзидздзагьи. Ауат йрапшквугьи абызшва, ашӏалахӏвара алкӏгӏараква зырхъвыхуа рыхъаз магӏны ду рымапӏ. Ауи гӏалцӏла ауат йрапшу агӏвыраквагьи йара ашвъа йшанырцӏабыргыз апшта адиалекткви ачважващакви ралкӏгӏараква рхцӏараква шрыму апшбыргта ажурнал йгӏанхӏцӏитӏ. Араъа датшагьи алкӏгӏаракӏ шванйуштӏ: атурыхква, ахабарква, ажважвква, акытщаква, ауасамца ащхъарауа кытква рпны акӏвызтын ашвъа йъанырцӏаз йшаъу апшбыргта хъвыжв чважващалайи апсуа чважващалайи йгӏанхӏцӏыхлитӏ. Хӏдиалекткви хӏчважващакви рбайара хӏаргьи хӏбайарапӏ, ауат рыдз йгьауашым. Йапшым адиалектква рчважващала ашвъа йаныта йгӏащаквхауа абызшва алкӏгӏараква абызшвадырыгӏвчва рыхъазлагьи абызшва турых гӏащаквыргылхра апынгьи уыс ду дырхъйитӏ. Уахьчӏва ари ахъвшара быжь локӏ тахӏцӏитӏ, ауат рыуа йапхъахауа ахпа профессор Ламтакидзе Кетеван абашта айсра ду апхъала асквшква 1951–1951 абаза кытква рпны хӏыбызшва анлырдыруаз ашвъа йанлыцӏаз рыцӏа кӏьасата тапанта диалекти 1954-хуз асквш щхъарауа диалекти 1954-хуз асквш йырзынархата йгӏацӏылщтхыз архъвыхра нхара дуква, амонографияква йрылата йгӏацӏылщтхыз абаза шӏалахӏвара йгӏалхпӏ. Ауат йрыщтагӏайуа апщтурых Къарча-Черкес къральыгӏва пединститут астудентква Лагӏвачв Лили Фатӏимати Дагвжвей Фатӏимати асквш 1971 агӏан Къвбина акыт апны ашвъа йанырцӏаз ашӏалахӏвара текстква йгӏарылхпӏ. Ауат ауи азаман агӏан пединститут йгӏацӏцӏуаз анапӏлагӏвыра журнал «Абазашта дзыхьква» йгӏаншвалхтӏ. Анапӏлагӏвыра журнал астудентква абаза кытква рпны йазыркӏкӏуаз ашӏалахӏварала, апхьагӏвчва йаларцӏуз ауысаквала, архъвыхра нхараквала йандыргӏалуан, гӏацӏщтрипхьадза пщы-экземпляркӏ ракӏвын йанадзуз, ауаса йшаъазгьи йраншвалыз агӏвыраква апхьагаква рпынгьи, асаби журналква рпынгьи, абызшви абаза шӏалахӏвари йырзынарху архъвыхраква, адиссертацияква рпынгьи щардазджьара йгӏадрысабапхьатӏ. Ужвыгьи сабап щарда гӏаргуашызшва йазыгӏбан «Псейспа»-мца хӏжурналгьи йгӏаквхӏцӏуштӏ. Пӏаз Сергей йапхъажва йшыс амщтахь арадио аздзыргӏвчва швгватра азынхӏырхитӏ «Абазашта» 123-хауа номер йгӏанарцӏаз шӏалахӏваракӏ «Хӏамид чкӏвын», абар ауи йахьыз. Хӏамид чкӏвын хӏва шварацыгӏв чкӏвынкӏ даъан. Ауи йабагьи йаргьи рыцхӏан, рхъа гьырзымкӏуазтӏ. Акыт ахӏ йпны дынхун, мышхъвлагӏанзакӏ дйрышварацуан. Хӏамид йаба Махӏмуд ахӏ йлаква йырчун. Хӏамид йаба уахъыкӏ алыгажвква дрыцта ахӏ йпны шӏацӏгӏара йызцатӏ. Ахӏ чвгьа дчӏвапӏ, йщапӏква акврышв, аджвахь йыквчӏвапӏ алыгажв гвып. Ахӏ закӏ гӏахӏайхӏвуашма хӏва йшӏацӏгӏауа йалачӏвапӏ. Ацӏх бзидздзара йаласкӏьакӏьахьан. Ахӏ йцӏыхъвахуз тшгӏащтӏихын, чӏвыхьдза дгӏарылахӏхӏватӏ, йалаз агвып унашва закӏы-закӏ рзичпан дычвхтӏ, гвыргӏвара змамыз. Йгӏаджвылицаз ауагӏа рыцхӏаква ашыхӏвыжв тшыладырблыгьан, рышва ржьан, цӏых шаъаз йгӏагылын, рылаква дырхъвчуа, йгъырдзысуа, зымгӏва йзычвали йнамхъауа анхачва рыцхӏаква хъащтӏымхла ахӏ йуыс йазынхалитӏ. Ашварацыгӏв чкӏвынгьи ъанатӏа йдырдзахуан. Ашахв шгӏацӏнапуаз дгылын, шварацра йлачкӏвынгьи йуыхӏвтагла, йтабанчыжвгьи йцрахӏва амарда дашӏалтӏ. Днашварац гӏашварацуамца бначкӏвынкӏ дналалтӏ. Ауыгьи дылсын гъвгъваракӏ днаквылтӏ. Щарда амйымдауата чвкъьаракӏ дныквылтӏ. Йбатӏ нышвтыдз чкӏвынкӏ ашв бацкъьата, апкъгьи аквгьи нышвпӏ. Абацкъьа чкӏвын гӏайытӏын днашылтӏ. Апщхъатакӏлагьи днапшы-гӏапшын гъьашажв чкӏвын кӏныхӏата йбатӏ. Дъабан йгӏакӏнихтӏ. Аригьи стахъхапӏ, дзыта сшвапӏта скьыпкъ йадхӏвала йынкъвызгапӏ, йхӏватӏ, ауыгьи найахвын дгӏаджвылцӏын дшварацуа дгӏаджвыквылтӏ. Щарда днамиуата кытчкӏвынкӏ днарыквпштӏ. Ауатгьи днарылсын бзидздзара дшварацуа дымгӏвайстӏ, акытчкӏвынгьи ащтахьла йгӏанижьтӏ. Йцӏыхъвахуз дзыхьчкӏвынкӏ данйан, йыгъьаша дзы антайчва квпӏикӏ ахӏа гьтамшватӏ. Агъьаша гӏватӏ. Йыгъьаша дзы квпӏи штаз йыдихӏвалын дджвыквылхтӏ, дзышырквын дахвауа. Йцӏыхъвахуз датша дзыхьчкӏвынкӏ датанйахтӏ. Йыгъьаша дзы антайчва хквпӏикӏ ташватӏ. Агъьаша псан йдухатӏ. Дызлысыз акытчкӏвын рпны дгӏадзахтӏ, йлачкӏвынгьи йцӏыхъва йтагыла. Акытчкӏвын дышгӏарылсуаз акыт ла ацӏахатӏ. Ашварацыгӏв йлачкӏвын дрыхӏан йгӏаджвыквырцатӏ. Акыт ла дакӏвача ацӏыхъва йтагыла, ашварацыгӏв йлачкӏвын ркӏыта йшырфара ахӏа мурад азрымамкӏва йгӏарцитӏ. Ашварацыгӏв йлачкӏвынгьи йшалшауа йгӏагӏвитӏ. Ауасамца акыт ла цепызшва йахӏвтырххуа закӏы-закӏ агвы йгӏаквнажьтӏ. Алачкӏвын ангӏацапш, ани апшта ауыс аъата йанаба, йгӏахъынхӏвын аладакӏвача удын закӏы-закӏ рыквнацӏатӏ. Йаргьи йпауа йхъвмаруа ашварацыгӏв чкӏвын йцӏыхъва йтагылхтӏ. Ауи збаз ашварацыгӏв чкӏвын йхъа йчпауа, йнапӏква йчпауа, йджьайщауа дапшитӏ йлачкӏвын, къвыршагӏата йачпаз джьайщитӏ. Ауасамца щарда днамихуата дызлысыз абначкӏвын дгӏанйахтӏ. Абначкӏвын дгӏалсныс щарда атахъыхымкӏва дангӏадза, йапхъала йлачкӏвын ажьакӏ гӏацӏнаркъьан дайхсын йгӏайщытӏ. Ажьачкӏвынгьи йыдхӏвала акыт ахӏ дйызгӏайхтӏ. Ауи акӏвызтӏхӏва ахӏ дгьйымразхатӏ ажьакӏла. Ахъвлапын ахӏ ашварацыгӏв чкӏвын йызшӏитын дадйырырцатӏ: Уара ари уыстуа аунашва рзачӏ, – йхӏван. Ацӏыхъва дгӏайыквхӏвхӏватӏ: Уачӏвы ашахв шгӏацӏнапуа тшчва 40 нахвта гӏвымызкӏдза уагӏа рахвы уымхӏвауата йгӏагъычта агӏвымызкӏ аннадзара угӏадгылх. Ачара ажврагьи уара уыхъвда йыквпӏ. Йшутахъу йырбзаза агӏвымызкӏ руацӏа, – йхӏван унашва багъьа гӏайзичпан дгӏаджвылищтхтӏ. Ахӏ йшихӏваз апш апкъ йтагылата ашахв шгӏацӏнапуаз атшшва 40 найахвын, йаргьи рапхъа дгылата дджвыквылтӏ. Ашварацыгӏвчкӏвын атшшва 40 пхӏвыс сабийызтынгьи рызажв-зажв гӏаргъычтӏ, даргьи ауат рымата ахӏ йпны йгӏайхтӏ. Ашварацыгӏвчкӏвын рапхъа дгылата агӏвымызкӏ аннахъа амщтахь. Ахӏ йджьайщатӏ ашварацыгӏвчкӏвын хъацӏарата йылу. Ахӏ ауагӏа 40 датша йара йапш ахӏыкӏ ййрыхвгӏатӏ. Агӏважвагӏвы хвлакӏла, агӏважвагӏвгьи закӏы-закӏ апасыла йтйытӏ. Ахӏ йатаркӏвах шварацра ашварацыгӏвчкӏвын датаджвыквицахтӏ, тшкъарачкӏвынкӏгьи даквчӏвата. Ахӏ уагӏа 40 раъара азиддатӏ, мурад йчпатӏ ашварацыгӏвчкӏвын дыдйырщырныс. Ари йапшу ахьаныкъва шварацра дджвыквсцатӏ, шваргьи тшы закӏы-закӏ шврыквчӏвата швджвыквыл, дгӏашваута, дышвщыта йа йхъа, йа йпсахъа шабгу тшыбгъала дсызгӏажвг. Ауи акӏвмызтын, ауи аъара йымшвауа, ауи аъара шӏыгъвычвдза йгӏадзынгылуа дгӏадзынгылырквын закӏ хӏзихапӏ. Атшшва 40 ашварацыгӏвчкӏвын дырщра ахӏ мурад йазрымамкӏва йджвыквылтӏ. Ауасамца щарда йнамихуата ашварацыгӏвчкӏвын атшы агъвра ймахъа йхъарышв дзыхьчкӏвынкӏ дшахъагылаз днарбатӏ. Даннарба йхьахӏвуа йнаджвыквылтӏ. Ачкӏвын дыркӏыта йхъа хырхра йа йпсхъа ахӏ йшизыргара ахӏ мурад йазрымамкӏва. Ауи акӏвызтӏхӏва ашварацыгӏвчкӏвын дангӏацапш атшшва гвып гӏайбатӏ. Мурад гвымха бзира шйзыргвыгъамыз йдырын, ласыта дтшыжвлын йтшы йшалшауа дтрысын дыгӏвитӏ. Атшшва гвыпгьи йшрылшауа йыгӏвитӏ, рытшбгъаква шдырццуа. Ачкӏвынгьи дгӏацапшуа дыгӏвитӏ. Ауасамца атшшва гвып заджвы-заджв цепызшва агвы йгӏаквхатӏ. Ашварацыгӏвчкӏвын йла йачпаз йгвы йгӏаташвахын, айшыста дгӏахъынхӏвыхын йлачкӏвын йачпаз йчпатӏ. Аджв-аджвымца табанчыла рхъа дасуамца йкӏницӏауамца атшшва 40 ртшква йыркӏницӏатӏ. Йыркӏницӏан атшкӏвдыр аквы 40-ла йцан, рыщклаква гъьыр-гъьырхӏва йхӏвачвауа ахӏ йыпшцӏа йапшцӏа йцатӏ. Ауи збаз ахӏ дгӏархӏатӏ. Ари йшихӏвара йшичпара гьидырам. Ачкӏвын йыдзщахуши йпсыщахуши йгьйауам. Ауахъ тшацӏгӏара алыгажв гвыпкӏ йызцатӏ ахӏ. Ахӏ дгӏарцӏгӏатӏ алыгажв гвып: Йараби, ари акыт йтудищтӏ, йтагвжва, – йхӏватӏ ахъымпауата. Ачкӏвын йаба алыгажв агвып дрылан. Йнапӏы щтӏихын ахӏ хвитныгӏа йыквихын йхӏвитӏ: Сара пакӏ дсымапӏта йтагвжва закӏгьи гьахъыпум. Щта швцах, – йхӏван йгӏамцӏисщтхтӏ ахӏ. Ахӏ йыпшцӏа йпшцӏаз рыуа хыгӏвхъачва йгӏарызшӏитын унашва рзичпатӏ: Ари йапшу ашварацыгӏвчкӏвын йтагвжва йыззыргӏвуи йгьизымдзыргӏвуи атӏакӏв гӏажвдырта швгӏайх, – йхӏван ахыгӏвхъачва ауищттӏ. Ахыгӏвхъачва ашварацыгӏв йыкӏьадыгв йнатшкӏаралтӏ: Ей, йыгӏвнуда, йаъуда, – рхӏван йшӏтытӏ. Йара сахӏаткӏ ашварацыгӏвчкӏвын йтагвжва дгвыргъьачӏвауа дгӏаджвылкъьан дгӏарпылтӏ ахыгӏвхъачва: Швнай, швнайгва, – лхӏван йгӏалрайгватӏ. Ашварацыгӏвчкӏвын ахыгӏвхъачва акыт ахӏ рхъвыхра йшгӏайщтийыз йдыртӏ. Дгӏарайгвыргъьан йгӏайырчатӏ агьийын ашварацыгӏвчкӏвын ауаса йхӏватӏ: Ари хӏышв ъалу гьауам, ахъышв ъалу апны йлацӏара атахъыпӏ, – йхӏватӏ. Ауи загӏаз йтагвжвачкӏвын дджвылкъьан ласыта нышв алалцӏан дгӏашылхтӏ. Ачкӏвын далаган ахъышв ъалаз ашв лайцӏатӏ, ашв ъалаз ахъышв лайцӏатӏ. Дгӏачӏвахын: Ари хӏышв хъышвква шлуш амуа, – анихӏва йтагвжва датаджвылцӏхын шӏыц-шӏыц нышв аталалцӏахын дгӏашылхтӏ. Апхъа йшлаз апшта йлайцӏахтӏ. Ашварацыгӏвчкӏвын нышвта йгӏакӏыдйырпӏлаз зымгӏва йтагвжвачкӏвын пшдзата йылщыххтӏ. Ари апшымцара хынатрыпара гӏатирыпатӏ ашв хъышвква. Ауи акӏвызтӏхӏва ашварацыгӏв йтагвжвачкӏвын гьырзымгвыжвкӏтӏ. Ахыгӏвхъачвагьи ацӏх йаласкӏьакӏьан йгӏаджвылцӏхын ахӏ рейшата йызцан ауысква зквыз ахъа йгӏалаган ацӏыхъвадза даздырдзыргӏвтӏ акыт ахӏ. Ахыгӏвхъачвагьи гӏаджвылцӏхтӏ. Йшарыквын уыста йыздгылуаш гӏарайхӏвын, йаргьи атошамоша далалын дхъвыцитӏ, ашварацыгӏвчкӏвын тшищра, тширыдзра амальква дрызхъвыцуа. Йанша ашварацыгӏвчкӏвын йтагвжва дгӏадирыдтӏ. Ахӏ ашварацыгӏвчкӏвын йтагвжва дылцӏгӏатӏ: Ари апшта пхъапщыла бзита бзйыздзыргӏвуа атӏакӏв гӏасахӏв, – хӏва дылцӏгӏатӏ. Сара сызйыздзыргӏвуа ари акӏвапӏ: пхныта швырхъвшвара тажвгвыпкӏ срыцта абна хӏцан, зара хӏхъвшвауа абна хӏшылаз йхӏыквхъвлатӏ. Хӏгӏаджвыквылхын хӏшгӏайхуаз швагала гвыпкӏ хӏымгӏвабырг апны йгӏахӏынйатӏ. Йалаз апхӏвыс гвып пхӏвыс йармахӏкӏ дхӏылан. Архӏара ашвара арыцхӏагӏа йгӏалцӏла йара ауаъа пачкӏвынкӏ дгӏалаутӏ. Йгӏалауыз ачкӏвын адгьыл шгӏайауаз чӏвыхьдза уагӏгӏа хӏва дгӏачӏвагӏгӏатӏ. Ауи ачӏвагӏгӏабжьы згӏаз ашвагала гвып рахӏан хъата-хъата абна йылаххтӏ. Хӏаргьи асабичкӏвын йхӏвырматла ашвагала гвып хӏрымфауа хӏгӏащаквхатӏ. Ауаъа йнанаркӏын кърар счпатӏ хвыльхвагӏа зщапӏкъу йхӏва-гӏвба йсымчпарныс. Ауи акӏвпӏ, зиусхӏан, суыс шгӏакӏвшаз. Ахӏ дхъвыцтӏ-дхъвыцын йгӏайхъвыцтӏ ашварацыгӏвчкӏвыни йтагвжви шищуашыз. Дасын ашварацыгӏвчкӏвынгьи дгӏадирыдтӏ, ауагӏа гӏазиддан дгӏарылахӏхӏватӏ: Ари ачкӏвынгьи йтагвжвагьи йхӏымщыкӏва йгьауашым. Уагӏа щарда сраф йчпатӏ азын атшшва гвып йырзихаз ахъазла. Ахӏ йыкӏьадагва апны йзымдзыргӏвуа акӏ нихӏвуз йыман, датшагьи ауагӏа ъайбылуаз йыман, гъвсара йадула йкӏвыршата. Ачкӏвыни йтажви ркӏын датшагьи кӏара рыквыршван аблырта йтадрышвтӏ. Сарныкьла йрыларцӏан агъвсара йаду апщхъатакӏла йкӏыдпалуа, гвъачӏыгӏва рыквта, рыбра йгӏахъуа гвмачӏыгӏва ду рыквта ауагӏа йрымарыцхӏата йчӏвагӏгӏауа йатшыпхьадзауа йбылытӏ. Ахӏ анас йгвъажьуа агъвсари йъадпалуаз, рыбраква рдзамгӏваква йъагӏахъуаз дырхъыччатӏ. Ачкӏвын йара йапш рыцхӏашвата ахӏ йпшцӏакваз рхъала дзы гӏатамхахуата дырчӏвыутӏ. Ари акӏвпӏ Хӏамид-чкӏвын йтагвжви йари рыбзазара йшалгаз. Акыт ахӏ дифан, дихӏахӏын дкӏыдылхтӏ. Йызхӏваз А.П. йакӏвпӏ, сквшы 20 дыртапӏ, Албыргӏан дауапӏ, асквш 1956, февраль 18 Черкесск апны апрофессор Ломтатидзе ашвъа йанылцӏатӏ. Ауи ашвъа йанылцӏаз датшагьи тшыткӏ апхъахькӏьала йадгӏагалуаш хӏрадионатракӏ йналахӏыргылуаштӏ. Сахаракӏ саъата сымш ауквызгитӏ, уара угӏасгвалашван сгвжважвауа йсхӏвитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Уажва лашараква сгвацӏгӏва йакӏкӏитӏ, сгвжважвауа, сгвыгъауа, сгвышхвауа сцитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Сынтӏатгьи йгӏасгвалашвитӏ, хӏчӏвылагьи збитӏ. Апсгӏачв сайырквагьи хӏыбызшва рхӏвитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Хӏгвыгъа угьарыдзуашым, хӏыбызшва бза, хӏгвалагьи угӏалахуштӏ, духуштӏ упса. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Са хъаракӏ саъата сымш дуква згвитӏ, уара угӏасгвалашван сгвжважвауа йсхӏвитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Уарайда, райда, уахарайда, уарайда. Агӏамта агӏаншараква ауагӏа радионатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.